Bu aftaya düşer çok adet, nicä klisä uurunda, ölä halk adetleri dä. Bütün afta insannar giderlär kliseyä hem hazırlanêrlar en büük hem aydınnık yortuya, İisus Hristosun dirilmesinä, Paskelleyä. Büük aftada herbir günün varmış kendi maanası. Komrat kasabasının İoan Predteçi adına klisenin din izmetçisi boba Vasiliy açıkladı, ani büük aftada herbiri lääzım en ilkin paklıkta kendi canını tutsun. Bu var pek büük afta bütün yılda. Bu daje, deyecez ki, büük oruç uje tişinadan uje bitti. Şindi çekeder bu orucun üstünä. То есть bu hem büük, neredä biz anêrız Hristosun zeetlemelerini. Herbir gün, angısı var tam pazertesi, salı, çarşamba, cuma, ümitää dooru, herbir gün var kendi sobıtiyası, ani maanası, ani Hristosun yaşamasında oldu. Biz aklımıza getireriz, bu aftada getireriz aklımıza, nicä onu İuda onu sattı. Ani verdi onu ellerä, ani onu sattı. Aklımıza getireriz, ani bu aftada, ani Hristos kendi komkasını kurdu bizä deyni, kendi güüdesinin kanını verdi. Aklımıza getireriz, nicä ani onu daava kestilär, ona sud yaptılar, ani onu stavroza gerildi, Hristos döktü kanını, hem dä ani o koyuldu mezara, hem dä Paskelleyada, естественно, ne zaman o dirildi. Büük aftayı inancılar geçirerlär sert oruçta hem dua etmektä. Çorbacıykalar Paskelley için yapêrlar evdä büük kırnaklık hem hazırlêêrlar adet imekleri. Как мы должны тоже участвовать вместе со Христом, мы должны быть с Ним в эту неделю, мы должны ходить в храм Божий и сострадать Ему. И мы всей жизнью своей должны тоже готовиться к Его страданиям, потому что не только Господь был распят, но мы все распяты, все христиане — это распятые. И мы тоже должны скорбеть и жить так, как жил Господь Иисус Христос. Her gün bu afta lääzım gelmää dä dua etmää insan Allaha, Allah kurtarsın bizi, dedim, pek karannık günnerimiz geldi, pek karannık vakıt bizdä, zamanımız hepsi, görersiniz, nicä hepsi. İkincim, ani kandilciklär yanêrlar ikonaların önündä, ani kapamadılar bu kliseyi dışarıdan, neredä, ama ikincim, ani var kolaylığımız, makar buna dua etmää Allaha da kurtarsın bizi. Господу се молим, да не дава здравия. Ну, та неделя очень, ну, опасная неделя, страшная неделя, то грозно. Коту дай Бог такой бы, скивите, дела, то да помага Господь Иисус Христос, и Всевышний, а да не крепи вот разные недуги. Geler slujba, sora bu afta inmeer olaylı. Pazertesi, salı hem çarşamba inmeer, perşembä светлый четверг, ozaman iner olaylan, hem dä konka botçka verer. Sora cuma, cumartesi genä inmeeriz, olaysız er. A uje pazara Paskellä. Четверг islää yapmaa kozanak, yımırta boyamaa. O yımırtalar hem dä o kozanaklar 40 gün durêrlar, ne küflenerlär, ne bozulêrlar, bişey, ölä dä durêrlar. Klisä izmetçileri çaarêrlar insannarı büük aftada yapsınnar salt ii işleri, ki olmaa Allaha taa yakın. Bizä deyni bu büük afta te onun için, ani herbir insan lääzım savaşsın bu aftada, nicä deer, Hristoslan bilä zeetlensin. Neçin ki Hristos indi erä bizim için, bizi kurtarmaa ölümdän. O tennendi Mariyadan, то есть aldı güüdesini, то есть güüdä oldu. Da Allah indi, ani bizi kurtarmaa ölüdän, bizi birleştirmää Allahnnan. Поэтому herbir insan bunu tutarak aklında, ani Hristos bizim için geldi erä, ani biz dä lääzım Hristoslan bilä zeetlenelim. Ani taa bizim keskin olsun duamız, keskin bizim olsun orucumuz, savaşmaa bu günnerdän kliseyä gelmää, taa dua etmää, durmaa, slujbalar taa uzun. Da bitkiyä dä bizä bu afta olsun faydalı bizim canımıza. Büük afta biter cumertesi avşamüstü, açan insannar toplanêrlar klisedä, ki pay almaa yortulu liturgiyada, angısı adalı Paskelleyä, Hristosun dirilmesinä.